Artinya, sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dengan sebaik-baiknya, dengan sebaik-baik bentuk. B. Ayat yang menceritakan kisah-kisah Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Idz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban was-samsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Artinya, dan ingatlah ketika Yusuf berkata kepada ayahandanya, wahai ayahku, sesungguhnya aku bermimpi melihat 11 buah bintang, matahari dan bulan. Kulihat semuanya bersujud kepadaku. Quran Yusuf, surat Yusuf ayat 84. Contoh firman Allah yang berisikan hukum syara dalam surat Al-Baqarah ayat 110. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah innallaha bima ta'maluna basir. Artinya, kamu sekalian harus mendirikan salat dan menunaikan zakat, dan kebaikan apa yang kamu usahakan bagi dirimu, tentu kamu akan mendapatkan pahalanya pada sisi. Barang isbatu amrin li amrin aw nafyuhu anhu biwasitati wad'il wadi'i wa huwa khitabullahi ta'ala al-muta'alliq bi af'alil mukallafin bitalabi awil ibahati isbatu wadal wadi'i wa huwa hitabullahi ta'ala al-muta'allaqu bi af'alil mukallafin bitalabi awil ibahati awil wad'i lahu. Hukum syara. Penjelasan hukum sudah diterangkan. Hukum syara menetapkan sesuatu kepada sesuatu yang lain, atau menghilangkan sesuatu dari yang lain. Menetapkan wajib kepada sholat, menetapkan wajib kepada puasa, melalui penetapan yang menetapkan. Kalau ada ketetapan, pasti ada yang menetapkan. Dan di dalam hukum syara, yang menetapkan itu bukan karangan makhluk, bukan karangan manusia, bukan mengikuti keinginan manusia, tetapi ada al-wadi, yaitu Al-Quran dan Al-Hadis, Allah dan Rasulnya. Ketetapan itu yang menyangkut
khitabullah, ketetapan Allah al-muta'allaku bi'af'alil mukallafin, yang ada korelasinya, yang ada kaitannya, yang ada hubungannya dengan yang sifatnya perintah, bitolab awil ibahah, yang bersifat perintah atau larangan atau anjuran, termasuk tata cara dalam melaksanakan perintah dan menghindari yang dilarang. Ini yang disebut hukum syara. Jadi tidak semua di dalam Al-Quran disebut hukum syara, karena ada beberapa ayat yang tidak ada kaitannya dengan pekerjaan manusia, tidak ada kaitannya dengan perintah dan larangan, tetapi yang sifatnya informasi, ada juga yang sifatnya kisah, ada juga yang sifatnya menyipati, pensipatan. Yang disebut hukum syara seperti bunyi di dalam Al-Quran, aqimus sholah wa atuz zakah walillahi 'alan nasi hijjul bait. Dirikan sholat, tunaikan zakat, laksanakan haji, kutiba alaikumussyam, perintah yang menyangkut puasa, itu hukum syara. Ada yang bunyinya larangan, ada yang redaksinya anjuran. Ini bunyi hukum syara. Kalau cerita tentang Nabi Yusuf, seperti diterangkan di dalam surah Yusuf, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Itu cerita Nabi Yusuf ketika umur sekitar
7 tahun mimpi ya diwartoskeun kanu jadi rama, bapak abdi teh ngimpen aya 10 aya 11 bintang panon poe jeung bulan sujud ka abdi. Duka kumaha bentuk sujudna, tapi nu jelas ngahormat. Duka kumaha bentukna ngahormat bulan, bulan ngahormat ka Nabi Yusuf, panon poe bintang. Tapi kata-kata Nabi Yusuf diperhatikan kudu jadi rama. Rama seorang nabi, seorang rasul, sangat paham karena eusi impian Yusuf. Cukup rama ngawaler anaking eta impian ulah dibeja-beja ka batur, bisi aya nu hiri dengki. Si oreng cerita panjang tentang Yusuf, diajak ulin ku dulur-dulurna, digebruskeun kana sumur, diarah ku nu liwat, diperjualbelikan, dijadikan abid, pernah difitnah pelecehan seksual, nepi ka dibui, sampai akhirnya jadi seorang gubernur, seorang pemegang pemerintahan anu kuat. Nu tadina dulurna anu hiri dengki hormat ka Yusuf. Eta mah lain hukum syara. Terus Pasal 4 pembagian hukum syara. Hitabullah yang menjadi hukum syara terbagi 2 bagian sebagai berikut. A. Hitab taklif, yaitu hitab yang membersihkan tugas pokok. B. Hitab wado, yaitu hitab yang memberisikan aturan dan petunjuk pelaksanaan hitab taklif. Hitab taklif terbagi 5 bagian. 1. Wajib, yaitu perintah yang pasti harus dikerjakan. Kedua, sunnah, yaitu perintah yang tidak pasti harus dikerjakan. 3. Haram, yaitu larangan yang pasti harus ditinggalkan. 4. Makruh, yaitu larangan yang tidak pasti harus ditinggalkan. 5. Zaid, yaitu boleh dikerjakan, boleh tidak. Hitab wadot. Ini penjabaran daripada hukum syara. Yang namanya hukum syara tidak lepas dari 2 hal secara garis besar, yaitu khitab taklif, tugas-tugas pokok yang isinya ada 5: wajib, sunat, haram, makruh, jaiz. Kitab anu satumpuk, kitab anu salomari ngabahas masalah
fikih itu intinya 5 hal. Menang teu ieu perkara teh kaasup haram atau halal, kaasup wajib atau sunat, kaasup haram atau makruh, sehingga apa yang harus dikerjakan, apa yang tidak boleh dikerjakan jelas dengan memahami hukum syarat. Tentu hal ini memerlukan waktu yang panjang untuk mengetahui sesuatu yang haram, sesuatu yang halal, sesuatu yang wajib, yang sunat, dan seterusnya. Jadi masantren 5 tahun 3 tahun mah kakara saeutik nyaho nu disebut wajib dan sunat. Kadang-kadang anu geus diaji ge poho deui. Lamun urang hayang napal amaliyah baik nu wajib atau nu sunat, biasakeun salat duha sunat, tapi lamun dibiasakeun asa wajib. Ketika satu hari terganggu waktu terus nepika ninggalkeun salat duha teu enak, perasaan asa kumaha, padahal hal sunat tapi dibiasakeun. Jadi lamun ilmu hayang napal apa yang boleh, apa yang baik, apa yang sunat, apalagi yang wajib, amalkeun sehingga napal ilmu teh memeh kabatur ku diri sorangan heula. Wajib perintah yang pasti harus dikerjakan. Ngobrol teu bisa ditawar deui. Wajibna lain wajib ceuk makhluk, wajib ceuk Allah jeung Rasulna, atau wajib menurut para ulama hasil mengistinbat, mengambil daripada Quran jeung hadis. Sunat perintah yang tidak pasti harus dikerjakan. Lamun dipigawe boga ganjaran, mun teu dipigawe moal disiksa. Dalam pelaksanaan baik wajib atau sunat ada tingkatan, ada klasifikasi. Aya wajib ain, umumna disebut fardu ain, cek bahasa Inggrisna notok kasaban babatok, nuju kasaban hulu. Teu bisa
dipigawe kuno sejen itu wajib ain. Aya kifayah. Kifayah mah bisa diselesaikan kuno sejen, tapi pahala bisa diraih ku jalma anu ngalaksanakeun. Aya jalma maot, kewajiban nu hirup kanu maot kudu ngamandian, kudu mungkus, kudu nyolatan, kudu ngubur. Itu fardu kifayah. Lamun dipigawe ku urang alus, tapi teu kaburu ku urang aya batur nu migawe, maka cupar kewajiban ngan ganjaran kuno migaweuna. Itu wajib kifayah atau fardu kifayah. Lamun henteu kabeh diantep we mayit teh doraka sarerea, mawi dina hal fardu kifayah perlu ditata. Setiap daerah, setiap desa, setiap kampung, setiap RT kudu aya anu bisa nyelesaikan fardu kifayah. Haram, larangan yang pasti harus ditinggalkan. Sekali haram tetap haram, tidak ada haram memeusan. Halam menang saeutik, teu menang saeutik teu bisa. Harum, yang haram pasti haram, dan yang disebut haram tidak akan lebur, tidak akan menyatu karena ada sesuatu yang halal. Yang haram jelas, yang halal jelas. Yang tidak jelas halal dan haramnya mustabihah. Mustabihah teh saliru subhat. Paya teh halal atau haram. Nah, jalma anu apik boro-boro kana haram, subhat oge teu wani. Ai lauk disolokan ka asup kana halal atawa haram. Kurang jelas. Lamun aya laukna lauk nu teu biasa disolokan, mungkin papalidan ti batur. Halal haram, halal haram. Tapi lauk ieu asana mah ti balong anu beh kulon, lamun kapanggiheun ku nu bogana pasti dicokot. Ah, teu jelas. Mustabihah, subhat. Boro-boro nu halal nu haram ge hese. Jang naon manusia nganyahokeun halal jeung haram? Supaya anggota badan orang bersih tina nu disebut
haram. Pakena, minumna, makananana, termasuk ucapna, tindakanana, anu dimakan lain menang jalan halal, kullu lahmin nabata anil haram fannaru aulabih. Setiap daging anu tumbuh tina barang haram, maka neraka bagianan. Saya mah ayat tanaga teh menang barang dahar tina haram. Saya mah lintuh teh di paraban tina haram, fannaru aulabih, neraka bagianan. Matak hati-hati di mana orang rek nginum, rek makan, sing jelas na ieu teh halal atau haram. Makruh, larangan yang tidak pasti harus ditinggalkan. Sabab nu pasti harus ditinggalkan haram. Yang pasti harus dikerjakan wajib. Tapi anu makruh adalah mun dipigawe teu disiksa, mun ditinggalkeun diganjar. Jaiz, aya mang jaiz. Mang jaiz mah boleh dikerjakan, boleh tidak. Cuek kita mah. Ek dicabok seug teu kajeun. Ek ditanya seug teu kajeun. Jaiz. Ya, selalu jaiz. Selalu boleh. Jadi pekerjaan yang boleh. Sesuatu yang boleh tapi ada manfaat, jadi mendapat kebaikan. Urang dahar boleh, menang dahar menang henteu. Tapi lamun dahar napikeun ngaji, dahar napikeun tenaga salat, dahar napikeun ibadah, itu jadi kahadean dahar. Malam kudu sahur, sabab isuk rek puasa. Lamun sakira daharna jadi kekuatan sehingga lamun teu sahur, lamun teu dahar, isuk puasa mual kuat, maka wajib puasana daharna, mun teu doraka. Gara-gara teu sahur teu puasa, pika teu kuat. Walaupun hukum asal sahur itu adalah sunat, malahan hukum asal dahar adalah jaiz, wenang. Tapi ketika mubah atau jaiz itu untuk menyempurnakan kewajiban, maka pagawean eta teh jadi wajib. Lamun jang migawe sunat, maka pagawean eta teh jadi sunat. Kitab wado. Kitab wado terbagi 5 bagian. 1. Sebab, yaitu sandaran hukum seperti bergesernya matahari ke sebelah barat menjadi sebab kepada wajibnya sholat duhur. 2. Syarat, yaitu sesuatu yang harus selalu ada dalam suatu perintah seperti wudu. Wudu adalah syaratnya sholat. 3. Sahih, yaitu kumpulnya syarat dan rukun serta tidak adanya
yang membatalkan suatu perintah. 4. Batal atau fasid, yaitu yang membatalkan syahnya suatu perintah, seperti mengucapkan sesuatu bacaan yang bukan bacaan sholat ketika sedang melakukan ibadah sholat. 5. Mani, yaitu yang menghalangi suatu hukum seperti haid, menghalangi kepada wajibnya sholat bagi wanita. Itu namanya khitab wadha. Menyangkut teknis pelaksanaan daripada khitab taklif, sehingga timbulna kesimpulan hukum tina khitab taklif ditingali tina kaayaan khitab wadha. Terus pasal 5. Pasal 5. Ta'rif syara. Ta'rif syara, ta'rif agama Islam adalah wad'un ilahun ilahiyun. Wad'un ilahiyu saikun lidawil kuuli salimati ukuli salimati bi ikhtiyarihimu mahmudati illa ma yasluhu ma'adahum wa ma'asyahum huwa khairul lahum bidzati. Wad'un ilahiyun saikun lidzawil uqulis salimati bi ikhtiyarihimul mahmudati ila ma yasluhu ma'adahum wa ma'asyahum huwa khairul lahum bidzati. Wad'un ilahiyun saikun lidzawil uqulis salimati bi ikhtiyarihimul mahmudati ila ma yasluhu ma'adahum wa ma'asyahum huwa khairul lahum bidzati. Wad'un ilahiyun uqulis salimati bi ikhtiyarihimul ila ma yasluhu ma'adahum wa ma'asyahum huwa khairul lahum bidzati. Wad'un saikun lidzawil uqulis salimati bi ikhtiyarihimul mahmudati ila ma yasluhu ma'adahum wa ma'asyahum huwa khairul lahum bidzati. Wad'un ilahiyun lidawil uqulis salimati bi ikhtiyarihimul mahmudati ila ma yasluhu ma'adahum huwa khairul lahum bidzati. Laki unggul lidawil uqulis salimati bi ikhtiyarihimul mahmudati ila ma yasluhu ma'adahum huwa khairul lahum bidzati. Istri
ketetapan ilahi yang ditujukan untuk orang-orang yang berakal sehat dengan pilihannya yang terpuji untuk kebaikan atau kesejahteraan yang sejati bagi mereka. Ini ta'rif atau definisi syara secara terpisah, bukan hukum syara. Kalau syara menurut umum pemerintah syara ras agama, ini syara yang maksudnya agama al-Islam. Ketetapan ilahi, wad'un ilahi, yang menetapkannya adalah Allah. Allah dan Rasulnya. Selain Allah dan Rasulnya, tidak bisa ikut intervensi menetapkan. Sehingga ketika ada permasalahan di tengah masyarakat, farudduhu ilallah wa rasulih, kembalikan kepada aturan Allah dan Rasulnya. Karena yang disebut syara adalah ketetapan ilahi. Lidzawil uqulis salimati, saikun lidzawil uqulis salimati, yang ditujukan kepada orang yang mempunyai akal sehat. Berarti yang tidak mempunyai akal sehat tidak menjadi sasaran hukum syara. Hal ini perlu ada pemisahan makhluk Allah yang mempunyai akal, yang tersasar, yang terkena, yang dituju oleh hukum syara adalah manusia, dan manusianya yang memiliki akal, dan akalnya yang selamat, yang sehat. Jamadat, benda mati dan tidak tumbuh, itu tekudu make hukum syara. Nabatat, benda yang tumbuh, tumbuh-tumbuhan, teu make hukum syara. Batu teu salat teu nanaon, tatangkalan teu puasa teu nanaon, hayawanat, benda hidup tapi tidak berakal, teu nanaon teu puasa. Hayam, domba, orang gila dan mabuk tidak terkena hukum syara. Makanya mun teu puasa itu jelema gelo, sabab nu sehat akal nama kudu puasa. Oke, namanya jelema teu puasa gelo sia. Ketetapan Allah sasarannya hanya untuk orang yang memiliki akal yang sehat, tetapi tetap biikhtiarihimul mahmudati,
dengan pilihannya sendiri yang terpuji atau yang baik. Artinya manusia yang sudah memiliki akal sehat diberi kesempatan oleh Allah untuk memilih. Akalna dibere, pilihanna dibere, ilmu milihna dibere, prak gerak laksanakeun. Nu disebut manusia boga akal sehat pasti bisa milih ieu halal ieu haram, ek migawe nu mana. Akal anu sehat pasti milih anu halal. Ilama huwa khairul lahum bidzati, mengarah kepada sesuatu yang datiahnya baik bagi mereka. Yang dimaksud adalah sarana hukum syara memberikan petunjuk kepada orang-orang yang berakal sehat untuk mencapai datiah kebaikan baik di dunia atau di akhirat. Hukum syara bukan untuk hanya keuntungan di dunia. Ketika seseorang ibadahnya rajin tapi miskin, nah eta jalma teh pan sok tahajud, sok puasa Senin Kemis, ibadahna tara kaliwat, tapi geuning eueuh kagak beleg alias miskin. Nu make hukum syara tidak menentukan menjadi kaya, karena pengamalan daripada hukum syara bukan untuk kepentingan dunia. Di dunia mah mungkin aya jalma teu salat tapi beunghar, aya jalma sok maksiat tapi kaya raya, malahan aya nu nyembah kalian ti Allah tapi menguasai dunia ekonomina. Boleh. Di dunia tidak menentukan kebaikan seseorang. Hukum syara pada intinya adalah ilama huwa khairul lahum bidzati, mencari kebaikan yang hakiki. Apa yang disebut kebaikan yang hakiki? Yaitu ketika memasuki alam kehidupan yang sebenarnya, di sana yang akan menentukan siapa yang menerima kebaikan sejati. Hanya orang-orang yang beriman. Itu hukum syara. Wallahu a'lam.